Mutongeria wa nthiguru William Ruto ni akuuria Akenya kumwa mwaka jumwe kwinika maguri ja mutu. Ruto ariuga thirikari ya Jubilee ni yathukirie uchumi untu buria bwatumire maguri ja mutu gwitia. Ruto akwaragia ari ntere cia Kibra naria akuruguragia waki bwa nyomba cia mwingi, naria thirikari igaka nyomba 4054. Anthony Kathenya na riboti iji. Rais William Ruto muthenya wa umunthi ni aruguritie muradi wa waki bwa nyomba cia bei ya nthi ntere cia Soweto Kibra, a muji wa Nairobi. Rais Ruto arandamanite na atongoria ba muji uju wa Nairobi, ilio Gavana Johnson Sakaja, mubunge wa Ekuru Esther Passaris, abunge Kathumba, amwe na ma MCA ba muji uju wa Nairobi. Jameni, kwa Mheshimiwa Rais. Shukran za dhati, shukran tena sana Mheshimiwa Rais. Bakiaria kiri uruguri bubu, atongoria baba ni bakathite muradi uju na kugweta uria ugatetheria anene ekari ba ntere ino baria ni ba miturire ya nthi kiri kwona nyomba mbega cia gwikara na cia bei iria bakumba kuria. I want to also recognize that the father of slum upgrading is none other than Raila Amolo Odinga. And for that, I want to say thank you, because a good leader takes every good project that is there. And I know you're going to look into housing, you're going to look into food security, you're looking into water. Na Your Excellency, umetuonesha njia. Hawa wananchi ndo walitunusuru. Hawa ndo walibaki na sisi. Na sisi tumesema hatutawasahau wananchi wa kawaida wa Nairobi na wa Kenya. Na mimi nawahimiza wale pia wako kwa serikali ya kaunti, kwa kila kitu ambao tunafanya, tufikirie hawa wananchi wa kawaida kila siku. Kiri bandi yae, Rais William Ruto ni augite muradi uju na ingire kwenderea ithue igatetherie mama mboga, kwa mfano, kuria 2,400 kiri nyomba ya one bedroom, na muradi uju ugatetheria Akenya baingi kumba kwona nyomba mbega iria itikubainyiria kimuko. We want to make this program a reality, and we want every Kenyan to own a decent home wherever they are in the Republic of Kenya. Ile pesa ulikuwa unalipa kwa nyumba ile ya matope ama ya mabati, nyumba haina maji, haina choo, haina stima, sasa utakuja kuishi katika nyumba iko na hiyo mambo yote, na utalipa ile pesa ulikuwa unalipa pale. Muradi uju wa Kibra uririgirwa gwakwa nyomba 4,000 na ni ukurigirwa kurikua nyuma ya miaka 2 na nusu ijite. Rais William Ruto ni erithitie ati muradi uju ugacincia uthiu bwa mutaa uju wa mabanda wa Kibra. Na mimi nataka niwahakikishie, ndani ya miaka 2 na nusu nitarudi hapa tena ili niwakabidhi manyumba zenu, wale watu mnaishi hapa. Hii mpango mpya, vile mama wetu hapa Shiro amesema, wale mlikuwa mnaishi hapa, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kurudi hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu, na manyumba yenu itakuwa na vifaa zote. Mtakuwa na choo pale, mtakuwa na maji, kutakuwa na stima, na tutahakikisha kwamba hii Kibra ambayo ilijulikana kama slum kubwa katika Afrika itakuwa the largest real estate. Rais William Ruto akiaria kiri mucemanio uju ni auritie Akenya kumwa kanya ka mwaka umwe wijite kenda kuthondeka bei ya mutu. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.